planine, planinarenje, dobrodošli na podcast planinar.ba. Ćao planinari, dobrodošli u još jedan podcast planinar.ba. Ovaj podcast će biti malo drugačiji. Obično pričamo o prirodi, a sada ćemo se javljati iz prirode. U ovom podcastu pravit ćemo emisiju ili podcast o 3 nacionalna parka. 2 nacionalna parka iz Hrvatske i 1 nacionalni park iz Bosne i Hercegovine. Prekrasne 3 rijeke, prekrasna 3 nacionalna parka i nadam se da ćete uživati. Prvi nacionalni park iz kojeg vam se trenutno javljam je Nacionalni park Krke i sad ćemo malo šetati, znači kroz nacionalni park, obići vodopade Krke, Skradinski buk i tako dalje, pa ćemo usput malo pričati. Nadam se da ćete u ovom podcastu uživati kao što ja uživam dok šetam ovom prekrasnom prirodom. Vidimo se. Ljepota balkanskih rijeka. Mislim da su neprevaziđene u Evropi. Ovo ima samo na Balkanu. Just Mac. Jesi gladan? Jesi gladan? Mačo.
Bukovac. Prekrasni lukovi. Za odmor duši. Skradarski buk. Prvi dan, 3 nacionalna parka Balkana, Nacionalni park Krke, obišli smo, sutra nastavljamo dalje, jesenja tura, balkanski nacionalni parkovi. Danas smo obišli Krku, uživali u ljepoti njene prirode i sutra nastavljamo, idemo u sljedeći nacionalni park, Plitvička jezera. Za danas toliko. Dobar dan iz drugog nacionalnog parka, ovaj put Nacionalni park Plitvička jezera. Danas je maglovito oblačno, ali evo, provešću vas Nacionalnim parkom Plitvička jezera. Ovaj podcast snimamo, kao što sam rekao jučer, za 3 nacionalna parka Balkana, Nacionalni park Krka, Nacionalni park Plitvička jezera i Nacionalni park Una. Tako da danas šetamo Nacionalnim parkom Plitvička jezera. Uživajte!
Poštovani planinari, dobrodošli u Martin Brod, Nacionalni park Una. I evo nas na Bukovima u Martin Brodu. Prekrasna priroda, prelijepa rijeka Una, Nacionalni park Una. Nakon što smo obišli u Hrvatskoj dva nacionalna parka, Krka i Plitvička jezera, danas smo evo došli na Unu, u Nacionalni park Una, vikend i 3 nacionalna parka. 3 parka prelijepa, 3 prelijepe rijeke, Korana, Una i Krka. I mislim da u ovom podcastu ćete zaista uživati dok šetate ovim skupa sa mnom nacionalnim parkovima.
planine, planinarenje, dobrodošli na podcast planina.ba.